Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu witrun yuhibbul witra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'amihil kamila wal zahira wal batinah, qadiman wa haditha. Wassalatu wassalamu ala sayyidinal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayah, amma ba'du. Para alim, para ulama, para masyayikh, para ibu nyai, wabil khusus Kiai Haji Ahmad Dahlan beserta keluarga yang kami hormati, aparatur negara, pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, Bapak Camat, Ibu Camat hadir. Mana? Ibu Camat, alhamdulillah. Ibu Camat, Ibu Bupati hadir. Bupati hadir. Oke lah, Gubernur. Oh, yang kami hormati Ibu Bupati sampun Gubernur, ibu-ibu yang cantik-cantik, alhamdulillahirabbil. Murid-muridku yang tampan-tampan, alhamdulillah. Bilâ pènter maca Yasin, alhamdulillah. Bismillah, maca Yasin nyaman ghellâ' maca. Padâ bi' ana'na sampèyan ta' ghi, Bu? Padâ. Aduh, ana'na sampèyan bugâk. Ghi napa ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Aparatur negara, pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, Pak Camat beserta Ibu Bupati yang setelah pulang yang kami hormati, murid-murid, santriwan, santriwati dekat perawan, awas hati-hati. Tako' tabra'an, mon morèd tabra'an nèka, mon orèng tabra'an pèyo', mon motor tabra'an pèyo' ka dâlem. Mon cowo' bi' cewek, pèyo' tabra'an pèyo' kalowar, alias bhunga malembung è tengnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat yang hadir pada sore hari ini yang kami hormati, syukur alhamdulillah pada kesempatan yang penuh barokah ini kita berjumpa. Alhamdulillahirabbil. Mudah-mudahan perjumpaan ini bisa membawa manfaat dan maunah dari Allah Subhanahu. Mudah-mudahan yang hadir saat ini diampuni dosanya oleh Allah. Amin Allahumma. Mudah-mudahan dijauhkan dari segala musibah apapun bentuknya. Amin Allahumma. Mudah-mudahan iman kita dibawa kalau kita mati nanti. Amin Allahumma. Mudah-mudahan ditambahkan rizki oleh Allah, banyak, halal, manfaat, barokah. Amin Allahumma. Doa yang kedua, mudah-mudahan semua ahli kubur di alam barzah, karena adanya pengajian Maulid Rasul pada sore hari ini, mudah-mudahan diampuni dosa mereka, diterima amal ibadah mereka. dijadikan ahli sorga. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kaulâ panjhennengngan bisa amolod, alhamdulillah. Èparèng sehat, alhamdulillah. Èparèngè sehat, alhamdulillah. Ana' bârâs kabbhi, alhamdulillah. Nyaman ngakan, ngèdhâ tèdung, alhamdulillah. Shalatullah salam. Ki Mahdra. Oh, terbang, terbang ala, jujur ala. Abbah. Shalatullah salamullah ala Yasin. Billah. Kana' terbang, terbang, jujur ala. Abbah, ghâbây murah Allah. Oh, kala', kala', kala' kabbhi, kala' kabbhi. Kala' kabbhi, kala' kabbhi. Wah, ongghâ orèng malolo, yâ, kasihan, dâlem. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Barakallah. Amin, amin. Sèra nèka? Hah? Panitia? Hah? Sè aghungè lembaga? Cè' gawat dâ' nèka, Pak. Gawat lebur sar dâ' ghulâ, ayo. Èsoting malolo molaè ghellâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Allahumma shalli, ayo, siap, siap. Ayo, langsung tegghu'. Mari, cè' ghi' anjâ' gerejjhet. Shalatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Shalatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Habibillah. Mèk-mèk pasang, mèk pasang, pasang. Nèka, nèka, pasang kabbhi mèk. Pasang, pasang, ngodi kabbhi, ngodi, ngodi kabbhi. Ngodi, ngodi, ngodi kabbhi. Halo. Terus, terus, ngodi. Halo. Ngodi kabbhi, ngodi kabbhi. Cek. Odi, odi. Terus, terus. Odi kabbhi. Yo, ulang polè, ulang polè. Satu, dua, tiga. Shalatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Shalatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Oh, pakadhân, mèk caltina, mèk caltina pakadhân. Nah, korang tèngghi, korang tèngghi. Tambâi, tambâi, tambâi. Tambâi aqua. Ta' kèdhing caltina, tambâi aqua, tambâi panongko', panongko'. Terbhângnga, terbhângnga panongko' ka aqua. La, panongko', panongko', korang tèngghi. Terus. Terbhâng, terbhâng. La. Allahumma shalli ala Muhammad. Pènter ghulâ, Bu, mon kajhâr, anu, calti ka hadar ngebi. Jhâ' ghulâ kataowan. Ghulâ pelatin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala. Yuk, kita berselawat bersama-sama dengan judul Ya Habibal Qalbi. Satu, dua, tiga. Ya Habibal Qalbi, ya khairal baraya, ya li jita bil haqqi Rasulal hidayah, ya Rasulallah, ya Habiballah. Ya Rasulallah, ya Habiballah. بنور الهداية يا رسول الله، يا حبيب الله، جئت بدين الله، جئتك البرايا، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بشير الخير، يا رسول الله، يا دليل النور، يا حبيب الله، يا بشير الخير، يا رسول الله، يا دليل النور، يا حبيب الله. يوم الولادة كالبداية للهداية، كالبداية يوم الولادة، كالهداية للهداية، كالبداية للهداية، كالبداية للهداية، كالبداية، يا حبيب القلب، يا خير البرايا، يا اللي جئت بالحق، رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله. Harapan yang nyata, hidup bahagia, cinta yang utama di hati selamanya. Padamu ya Rasul, rindu untuk bersama. Padamu ya Rabbi, terkabul semoga. Engkaulah pujaan hati, ya Rasulullah. Bersinarlah cahayanya, kekasih Allah. Engkaulah pujaan hati, ya Rasulullah. Bersinarlah cahayanya, kekasih Allah. Sama-sama. يوم الولادة كالبداية للهداية، كالبداية يوم الولادة، كالهداية للهداية، كالبداية للهداية، كالبداية. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه. Lanjut. Lanjut. Anapa tuan rumah samangkèn sabâdâna orèng ma' amolod kabbhi, sadhâjâna padâ amo. أرجو الشفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. في الحشر شافعنا محمد، منجي الخلائق من جهنم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي أنعم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. والجند حين غزا محمد. Muhammad. Minhum malaikatun tusawwam. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد. اللهم صل عليه. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه. اشفع إلى الله. أرجو الشفاعة من محمد. أرجو الشفاعة من محمد. Amin. Kaulâ rep-ngarep syafaat dâri Nabi Muhammad. Orèng ghu'-lagghu', Bu, è ajunanna Allah neng padang mahsyar, sè ongghâ ka sowarghâ tanpa hisab, bânnya'an 70.000. Amin, Allahumma. Sakonè' napa bânnya' 70 nèka, Bu? Sakonè'. Sakonè' napa bânnya'? Sakonè', sakalèbunan bhâi la bârâmpa. Ghi napa èngghi? Sakalèbun sakacamatan bhâi la bârâmpa. Ghi napa èngghi? Napa polè bupaten? Izdada Nabi, pas Nabi Muhammad bi' sahabat, "Ya Rasulullah, izdada ilallah, izdada ilallah, izdada ilallah. Qalil, qalil, sakonè' ghu' nèka 70.000 nèka, izdada ilallah." Asojud Nabi Muhammad, "Ya Allah, tambâi ommat kaulâ, ya Allah, asojud ka ajunan, ya Allah. Tambâi, ya Allah, nyo'on tamba 70.000 nèka sakonè'." Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Ètambâna polè 70.000. Amin. Allahumma. 70.000 kalè 70.000. Tong-sèttong ollè 70.000. Dâri 70.000, ollè tong-sèttong ollè 70.000. Amin, Allahumma. Kalkulator bitong. Amin, Allahumma. Qalil, ca'èpon sahabat, minta tambâ'ân polè, minta tambâ'ân polè ka Ghustè Allah. Qalil, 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 minta tambâ'ân ka Ghustè Allah. Izdada minallah, izdada minallah. Minta tambâ'ân ka Ghustè Allah. Asojud polè Nabi Muhammad, "Ya Allah, cè' pèrakka Nabi Muhammad, dâ' kaulâ bi' panjhennengngan èparjuwangaghi. Odi'na ghu' neng akhèrat. Izdada minallah, minta tamba dâri Ghustè Allah." Minta tamba, sojud polè Nabi Muhammad, ètambâi polè 70. Alhamdulillah. 70.000 kalè 70.000 kalè 70.000, tello kalè 70.000, kalèyaghi 70.000. Bânnya' miliaran, triliunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr padâ paraddhu samangkèn, Ghustè Allah. Pola dâ-padâ ghun bi' panjhennengngan sapolong mangkèn. Sè tanpa hisab, langsung ka sowarghâ ngabbher. Padâ bân dhâp-keddhâp. Amin, Allahumma. Bâdâ orèng ghu'-lagghu' ka sowarghâ nèka sè mangkat padâ bân lap-kèlap. Tar. Kal barqil khatif. Padâ bân lap-kèlap dhâp-keddhâp. Tar. Dâpa'. Bâdâ polè ngabbher, bâdâ polè berka', bâdâ polè ajhâlân biyasa, bâdâ ajhâlân rangka', bâdâ ajhâlân garsot, bâdâ ajhâlân napang. Fihi maqarida minan nar. Neng tètè ghellâ' bâdâ tol-bhântol apoy naraka, Bu. Tol-bhântol sè majâgâ ghâr orèng ghellâ'. Fi ahaddu minas saifi wa alyanu minasy sya'ri. Tètè sè lèbâtana kaulâ bi' panjhennengngan, lè tèpèsan bân obu' salambâr, tajhemman bân peddhâng. Langghep samangkèn bulâ', bulâ' sèttong, ghi' tèpèsan. Sè lèbâtana kaulâ bân panjhennengngan kabbhi ghu'-lagghu' è ajunan Ghustè. È ajunan Ghustè, mangkana pas èbâdâ'aghi molotan molaè ghellâ', mangkèn molotan nèka super. Alhamdulillah. Amolot, Bu, adu'um pèssè ka ana' yatim nyata molot, padâ. Asadhâka ka orèng randhâ nyata molot, padâ. Aberri'in pèssè ka orèng mèskèn, fakir mèskèn, padâ nyata molot. Adu'uman mènnya' kabbhi ka orèng, padâ. Mangkèn nèka molodhân super. Molodhân, ma' sanèka. Fatihah bâdâ. Bâdâ tadâ' polè ghellâ'. Syarafal Anam bâdâ tadâ'. Bâdâ. Pas sholawat bâdâ, Fatihah bâdâ, Yasin bâdâ tadâ'. Bâdâ. Al-Qur'an bâdâ tadâ'. Bâdâ. Sholawat, Al-Qur'an, Fatihah bâdâ kabbhi molaè ghellâ'. Ceramah agama bâdâ tadâ'. Mangkèn panèka molodhân super, lengkap, alhamdulillah. Jhâ' rèng ghulâ du'um ghulâ niyata molod padâ. Napa polè pas ghenna' nga' ghellâ' kabbhi bâdâ, alhamdulillah. Mola ta' andi', Bu, maksa rèng ta' andi'. Ghi napa èngghi? Ta' andi' 10 berkat ka masjid. Bhender. Malem 12. 10 napa lèma'? Nah, Adhu, cerrè' rèng dinna'. Hah? Lèma'. Lèma'an. Pas terros amolod dhibi' bâng-sèbâng. Bhunten. Molod dhibi' laèn polè. Sabâgiyân. Iyâ, sè soghi. Bânnè 10, kana' dhi' ghulâ 10, ollè 1000 lebbi. Ghi' amolod dhibi' bâng-sèbâng ghi' alhamdulillah. Arapa? Ngaholèn Kanjeng. Ngaholèn Kanjeng. Mon orèng biyasa, ghulâ bi' sampèyan, èyaholèn sèdhâna. Ngartè? Karena hidupnya berjasa, èyaholèn sèdhâna. Ngartè, ghi? Mon Kanjeng Nabi Muhammad, karena hidupnya berjasa, kapan lahir Nabi Muhammad, pas tèra' alam panèka, Bu. Pas bâdâ halal, bâdâ haram, bâdâ Al-Qur'an, bâdâ tellasan, bhender. Bâdâ pasa'an, bhender. Bâdâ Isra Mi'raj, pas bâdâ molodhân, alhamdulillahirabbil. Anapa mè' bid'ah, anapa bid'ah molod nèka? Ta' bid'ah molod, Bu. Mè' bid'ah. Anapa? Jhâk-ngajhâk orèng kaangghuy maos sholat. Jhâk-ngajhâk orèng along-polong kaangghuy lebur dâ' Kanjeng Na. Jhâk-ngajhâk orèng kaangghuy mencintai nabinya, ngènga'è sejarah Rasulullah. Isyfa' ilallahi ya Muhammad, yaumal qiyamati kai un'am. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Ya Muhammad, isyfa' ilallah. Mintakan syafaat kepada Allah yaumal qiyamah, neng arè kiamat, kai un'am, sopajâ ollè kanikmatan dâri Ghustè Allah. Mon para auliya, para ambiya ta' parlo ka syafaat. Tapè mon kaulâ bân sampèyan jhâ' rèng dhusana po'-tompo'. Apar-calapèr. Ghi napa ghi? Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Nèka, "Arju syafa'ata min Muhammad, lau kuntu artakibul muharram." Arju syafa'ata, dhân kaulâ ngarep syafaat ka ajunan Nabi Muhammad. Lau kuntu, pertolongan ghu'-aghu' neng arè kiamat. Lau kuntu artakibul muharram, sanajjhân ason-soson parkara haram, parkara, parkara, bhâreng kabbhi pakajâ parkara. Ngoca' pakajâ, attas pakajâ, ya, apa, parkara haram, lèbât, kèmèttong arasanan, lèbât, sè lempo, èco-koco enga' kerbhu. Lèbât sè koros, atta, enga' lajângan. Lèbât sè soghi, ya, wuh, makè soghi, sè soghi, sè soghi, sè ta' andi', kè adâ' sè bâgiyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè soghi, cerrè'. Sè soghi, sè ta' andi', kè adâ' sè bâgi. Ubu, encan sè ta' andi', encan sè soghi, anèyat dâ' matèna, èson-soson dâ' matèna, madâs jhuwân soghi. Lamon ko' kalowar bânnya', dâ' ghi' molod ko' makalowar ghân 1000 orèng. Kaulâ, Bu, ghi' nona cara maca pon rèng soghi, Bu. Onjhângan 1200, onjhângan 1000, 1000, maddhâi 1200. Sè hadir 1500. Ngella tellor, kaulâ dâteng ghi' ngella tellor. Adhu, alhamdulillah. Dhâri lebur dâ' Kanjeng, nah. Alhamdulillah. Lakè' binè', Bu, tapè lebur orèng semangat sadhâjâna. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. "Lau kuntu artakibul muharram, isyfa' ilallah." Wahai Nabi Muhammad, mintakan tolong kepada Allah. "Lau kuntu arju syafa'ata." Ngarep-ngarep syafaat dâri ajunan, ya Rasulullah. "Lau kuntu artakibul muharram." Sanajjhân kaulâ bâ'na son-soson parkara haram, kemma bhâjângnga parcalapèr, bhâjângnga parca. Bhâreng pakajâ, bhâjângnga parca. Dhuhur bhâjâng, mon bhâjâng rèng ghâlis, kèng parca la. Dhuhur satengnga la, ta' la nyaot. Asar satengnga. Maghrib satengnga. Sobbhuna satengnga. Ah, salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Adhândhing mata. Makè la jâgâ ghâmma ta' jâgâ, makè ta' tèdung kèngdung, ma. Shalatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Lanjut. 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 Bhâjângnga mertung tujuan rasanan, oh. Nomor dua, bhâjângnga lambat, bhâjângnga. Padahal orèng sè abhâjâng langsung adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan Mekkah. Laèn bi' adzan Galis. Laèn bi' adzan. Laèn bi' adzan. Masjid napa nèka? Laèn bi' Masjid Nurul ya lagu. Ay, ya la zulu. Sè dâteng towa, katello, tonga bâtowan. Dâteng bâdua mengngè. Dâteng martello, assèman rammè. Pas ngoca' sè mengngè, "Maè nyong, nama nyong, nyong." Ya elah, kolong ta' ding dâteng lo'-tello'an, maè pampan bi' imam ta' arapa èko. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Ajiyâ ta' mènta syafaat dâ' Kanjeng Nabi, "Lau kuntu artakibul muharram." Asun-susun parkara èbhâjâng èpanggil ding matangè. Padahal ta' tèdung, kèng dung ma. Padahal la ngèdhing, kèng ding mata. Padahal ta' ghering, kèng ring ma. Padahal ta' gresges, kèng ges maghâres. Nyaman, bu-embu tekaè ka songo, teppa' tekaè ka kotang. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. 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 Sampè' dhâggi'. Lagghu'. Dhu malem. Jhâlânan kaulâ molèya. Kemma orèng, kemma sè arasanan orèng, sè afitna'an orèng, èyaddhu ka bârâ' ka tèmor. Bâ'na ngèdhing kabhâr, arapa? Bâ'na katemmowan bâ'na selingkuh. Nah, è dimma? Engko' bâri' ngatèla' dhibi' tang matare, tang matare, tang matare. Bâdâ tadâ'? Orèng mangkèn bânnya' selingkuh ra-ghârâ. Ra-ghârâ. Sèyang malem. Lagghu' bâri', ka bârâ' ka tèmor, ngakanna, tèdungnga, jâgân tèdung, entara ka pasar, entara wal-juwâl, juwâl rojhâk, juwâl rojhâk, tèghâ juwâl rojhâk, HP-na pakè èko, pèng sampè' ngocèk. Èpakaè ka kopèng, HP-na ngocèk. Sakejjhâ' ghi' omah molè, cowok, pan ngakan, cowok, lagi 10 ghâjhi lagi, kuat dipancing, lagi 10 ghâjhi lagi. Ngocèk lagi, kèngèng, abân-abân, tadâ'. Abân tadâ' kecap jadi seperti yang kocèk lagi, nah. Copan bus karbus kecobik. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè pas sholawatan ngaghi buru pas karo kèng ha. Samangkèn penyakit sangat bahaya nèka ha. Manfaat bi' mudarat, bânnya'an mudarat. Manfaat nèka, mayu mon terjalanan kepatihan, oh iyâ lekkas dâpa', wa' bâdâ tabra'an, oh iyâ lekkas tao, oh anu lekkas tao, manfaat. Mudarat, aduh, arasanan è dâlem. Bhender. Asalingkuh ra-ghârâ. Abinjângan ra-ghârâ. Pisah ranjang ra-ghârâ. Satarètanan rebbhu'ân sangkolan ra-ghârâ. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Adhu. Bu'-rebbhu'ân tarètanan sangkolan, ya Allah. Mayyit ghi' ta' èkobhurraghi. La tokaran koncèn konthagghâ mobil èyarep è sampang bâdâ nga' nèka, Bu. È kènto' tadâ' lak-pèlak, palèng bâdâ tong duwâ'. Mon èbitong ta' kabuwâ'. Adhu, mayyit dhâri orèng soghi, Bu, sè matè CV, proyek besar soghi. Matè mayyit ghi' bâdâ è lèncak, ghi' ta' èkobhurraghi, konthagghâ la èyarep. Konthagghâ lè'è. Sè èkala'a BPKB-na lè'è, yèr. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana panjhennengngan ngèrèng ngompong ghi' dhi'-odhi' torè ibadah jhâ' lappè bhâi. Ngorèng lambâ' tanangnga èssè tasbih, tanangnga èssè. Tanangnga èssè. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Terus, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Mon rèng lambâ' tanangnga èssè tasbih. Samangkèn orèng tanangnga èssè. Mon rèng lambâ' tèngalla èssè mon rèng samangkèn èssè TV, bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Sèyang malem TV lagghu bâri', adâ' lakona. Sholawat ra, apa bânnya'? Sallallahu ala Muhammad. Bhâreng. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nèka lagu Malaysia. Kaulâ dhingghâ ceramah neng Malaysia, dhingghâ berjemaah ka masjid, marhabanan kabbhi ghâllu, sebelum lastarè sholat kabbhi adzikkiran, pas marhaban, pas sallallahu ala, pas salaman kabbhi. Lebur sara, senneng sè ongghu aba-aba ban surban, ban surban. È dinna' jhâ' ngenjâ. Tèdung, nè'-binè'an kabbhi, Bu, ngibet tas kabbhi, Bu, kan bâdâ kuliah subuh mon Malaysia, kuliah subuh, kuliah isya, kuliah maghrib, maghrib, isya, subuh, kuliah terros nèka. Tiga kali. Adâ' pondok pesantren nèka, anu. Is kuliah subuh tiga kali. Imamma èbâjâr. Imam nèka èbâjâr, èghâji. Sala èghâji, èberri'in mobil. Èberri'in mobil, pas ghi' napa? Berri'in roma. Padâ bi' pegawai negeri, diberri'in roma, pegawai negeri persis. Enggak kaulâ. Dan salem bân arè bâgi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo bareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Shalawatullah atas anjunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, andi' Nabi akadhi ajunan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Neng è Galis Mekkasân bâdâ pangajiyân. Sabhâlâ'ân satarètanan, nyoprè rahmat dâri Pangèran, bân syafa'at dâri ajunan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Neng sowarghâ, neng sennengngan. Amin. Moghâ èbâles sowarghâna Allah. Amin. Moghâ sè hadir èbâles sowarghâna Allah. Amin. Moghâ sè hadir èbâles sowarghâna Allah. Amin. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. Neng sowarghâ, neng sennengngan. Amin. Ngoladhi èdzat Ghustè Pangèran. Amin. Mandhâr tapangghi sareng èdzat Allah. Amin. Amin. Tapangghi sareng èdzat Ghustè Allah. Amin. Amin. Ghu'-lagghu' nikmat terindah neng arè kiyamat tapangghi sareng èdzatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoladhi èdzat Ghustè Pangèran. Amin. Bân acabis dâ' ka ajunan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Fil hasyri, fil hasyri syafi'una Muhammad. Munjil khalaiqi min jahannam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Fil hasyri, ghu'-lagghu' neng padang mahsyar. Manossa ghu'-lagghu' kapan la sèdhâ kabbhi, jâgâ kabbhi, pas akompol sèttong kennengngan nyamana padang mahsyar. Nyamana padang. Sampèyan parcajâ, ta' parcajâ, terserah. Lagghu' arè napa lagghu'? Endâ' ta' endâ', lagghu' nèka Sennèn. Bhender ghi? Sampèyan endâ' ta' endâ', lagghu', endâ' ta' endâ', lagghu' du malem Selasa. Endâ' ta' la endâ', tello malem. Endâ' ta' endâ', pa' malem. Terros nèka, endâ' ta' endâ', sampèyan nèka kiyamat, patè nèka endâ' ta' endâ' bâdâ. Ma' tao, tatangghâna matè, rèng towana matè, embu'na matè, eppa'na matè, ghi napa ghi? Nyamana hak. Endâ' ta' endâ' kiyamat bâdâ, endâ' ta' endâ' padang mahsyar nèka bâdâ. La, sè èkatako' ghâlâna molod kabbhi mangkèn padang mahsyar. Kè Ahmad Dahlan mangkèn nèka ghâlâna amolod mangkèn nèka polana bâdâ padang mahsyar. Terro syafa'atta Kanjeng. Èbhu-èbhu ghellâ' hadir kabbhi panèka terro berkat. Ghi napa ènggi? Mon ghun berkat jhâjhân bisa aghâbây, bisa mellè. Tapè ghânjhârân tadâ' rèng ajhuwâl, tokona adâ' rèng aghâbây pabrè'en, mon ta' nyarè dhibi' ta' èberri' sareng Ghustè. Wa turabuha, abuna padang mahsyar panèka tèma' matahari sejengkal dari kepala. Nèka sè èkatako'. Kapan èyèddhâ' abun padang mahsyar ngalkal otek panèka, Bu? Mata arè sakèlan dâri cèthak, ya Allah, alangkah panasnya aku, aku ya juna Ghustè Allah, mandhâr salamet abâ'. Fil hasyri syafi'una Muhammad, è padang mahsyar panèka sè aberri' syafa'at panèka Nabi Muhammad. Ommat padâ posang kabbhi, pertama kali sè ètabâng, sè èsarè pertama kali Nabi Adam. Ya Abal Basyar. Wahai bapaknya manusia, isfa' lana, isfa' lana, isfa' lana. Tolongè kaulâ, tolongè kaulâ, tolongè Bapa' Adam, tolongè Bapa' Adam. Nyambit Nabi Adam, "Dhu, Na', sèngko' ta' bisa nolong ka bâ'na. Sèngko' sala sakalèyan ka Ghustè Allah, adhâ'âr buwân kaju khuldi, èbuwâng ka alam dhunnya, 300 taon molar Nabi Allah Adam." Ta' jhelling ka langngè' todus, aèng tèngalla Bapa' Adam dhâddhi songay Sarondiba, songay Nil neng India. Neng tèngalla, aèng tèngalla Bapa' Adam dhâddhi songay. Dhuri, dhuri, dhuri sè nangès Ghustè Allah. Pas napa nyamana? Sala sakalèyan, Bu, sakalèyan, sakalèyan. Oh, bâdân bi' kaulâ bi' sampèyan son-soson kalè. Ghi napa ghi? Kan papolè ètombuwi cengkè, onèng cengkè panjhennengngan. Cengkè ghi sè kan padâ è budi acocco', è adâ' bungkol è budi acocco'. Ghi napa ghi? Coba pas jhijhir ta' aèng mata. Bhender ghi? Aèng mata mengalir terros nèka. Ah, nèka. Dhâddhi mangkana Sala sakalèyan Bapa' Adam sè nangès ka Ghustè Allah, 300 taon ta' onga' ka langngè' todus ka Allah, ta' jhelling ka mata arè, ta' jhelling ka bulân todus ka Allah. 300 taon nondhu', nondhu', molar terros, ghun sala sakalèyan dhâ'âr bujun adhâ'âr duwâ' buwâna kaju Bapa' Adam paleddhân ghân lè'èr, mau ta' mau rèng lakè' mentol lè'èrra. Ghi napa ghi? Èbhu Hawa ngabi' duwâ', mau ta' mau mentol è adâ'. Bhender ghi? Sangkolan Èbhu Hawa kaya, alhamdulillah, pa'-bapa' mon è'-naè'an ta' bu-talabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Lanjut. Nah, mangkana, Bu, panjhennengngan torè fil hasyri syafi'una Muhammad, è padang mahsyar sè aberri' syafa'at panèka. Pertama Bapa' Adam sè èsarè, Ibu ngallè polè, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Shaleh, Nabi Ibrahim, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Zulkifli, Nabi Daud, Nabi Musa, Nabi Isa. Terros ètabâng sampè' Nabi sè 24 ta' bisa nolongin. Pas dibhâring kadhibi' tapangghi sareng Nabi Muhammad. Fil hasyri syafi'una Muhammad, padang mahsyar sè aparèng syafa'at Nabi Muhammad. Isfa' lana, isfa' lana, isfa' lana. Ètolongin asojud Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Ya, ya Allah, asojud Nabi Muhammad. Tolongè ommat kaulâ, ya Allah, nèka panas, ya Allah. Otak ngalkal, ya Allah. Agulbek otak, Bu, jhâ' la tèma. Sè èdâ' nèka tèma. Adâ' sandal la. Adâ' sandal la. Matèngè bu sandal sampèyan. Ngantang ibu sandal. Adâ' sandal, adâ' obur, adâ' napa, bengkang kabbhi, bengkang, bengkang. Sayyidina Isa nèka mator, "Napa ta' todus ghu'-lagghu', ya Rasul? Abengkang kabbhi ghu'-lagghu' è padang mahsyar." Aisyah, ta' mèkkèr todus orèng, ta' mèkkèr Aisyah. Orèng mèkkèrè amal bi' dhibi' èbâng. Mèkkèrè abâ' bi' dhibi' è. Mèkkèrè abâ' bi' dhibi' è. Tongghâllâ ka Mekkah, ghu mèkkèrè orèng sè dâpa' ka Mekkah hajji, umroh, bâdâ sè umroh, bâdâ sè umroh, bâdâ. Sè hajji bâdâ. Dâpa' ka Mekkah ta' mèkkèrè orèng, mèkkèrè abâ' terro salamet. Ghi napa ghi? Èngghi. Bâdâ orèng ghu'-lagghu', Bu. Pellon ghân kèkèlla. Pellon ghân kèkèlla. Bâdâ orèng pellon ghân bettessa. Bâdâ orèng ghellâ' pellon ghân to'odda. Bâdâ orèng ghellâ' pellon ghân tabu'na. Bâdâ orèng pellon ghân dâdâna. Bâdâ orèng karem bi' pellon dhibi', ya Allah. Tatangghâna ta' karem. Seddhi'na ta' karem. La bânnya' amal soleh. Sholawatan, alhamdulillah. Istighfar, alhamdulillah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Tawassalna. Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah. Bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. È padang mahsyar panèka, Bu, sè èkatako' kaulâ panjhennengngan laèn, endâ' narakana laèn. Adhu, endâ' ta' endâ' naraka bâdâ, endâ' ta' endâ' sowarghâ bâdâ, endâ' ta' endâ' tètè bâdâ, endâ' ta' endâ' malaèkat bâdâ, endâ' ta' endâ' jin, endâ' ta' endâ' Allah panèka, endâ' ta' endâ' malaèkat, endâ' ta' endâ' panèka Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Sè aberri' syafaat coma Nabi Muhammad, munjil khalaiqi min jahannam. Ghu'-lagghu' bâdâ sè masalamet naraka jahannam panèka Nabi Muhammad. Nèka munjil khalaiqi min jahannam, sè masalamet ommat ghu'-lagghu' naraka jahannam panèka Nabi Muhammad. Bâdâ orèng ongghâ dhi-budhi ka sowarghâ. La bhursè kabbhi, sampèyan kor abhâjâng ka sowarghâ. Amin. Kor la abhâjâng, kor la abhâjâng, kor abhâjâng, kor abhâjâng ka sowarghâ. Makè la sampèyan tojjhuwân dâ' iyâ, tojjhuwân dâ' iyâ, tojjhuwân dâ' iyâ, tojjhuwân dâ' iyâ, kor la abhâjâng sowarghâ. Amin, Allahumma. Pon, akhèrra bâdâ orèng ongghâ dhi-budhi ka sowarghâ. Rèng-kerrèngan. Ya Hannan, ya Mannan. Allah. Ya Rahim. Ya Rahman. Allah. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Acerrèng, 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 acerrèng. Ajazi'na am sabarna ma lana min mahis. Allah. Ajazi'na am sabarna, engko' mèka cerrèng ta' èdhing-kèdhingngaghi malaèkat pagghun ta' ètolongè. Am sabarna, neng-enneng engko' ta' èkèdhingngaghi. Adâ' ta' malaèkat, neng-enneng, uskut, neng-enneng jhâ' rèng-kerrèngan bân. Ajazi'na am sabarna ma lana min mahis, ko' pagghun ta' èken-rèken bi' malaèkat, pagghun ko' ya ta' ètemmo bi' malaèkat, pagghun neng dinna'. Akhèrra èpèrèng bân Nabi Muhammad. Ghi' bâdâ karèna ommat kaulâ. Rèng-kerrèngan nèka sarèyaghi malaèkat Jibril. Sarèyaghi malaèkat Jibril. Langsung malaèkat Jibril mangkat. Nyarè naraka, ladho, èkarkar kabbhi, tadâ'. Èsarè naraka Saqar, tadâ'. Èsarè naraka Hawiyah, tadâ'. Èsarè naraka Hutamah, tadâ'. Èsarè naraka Hamiyah, tadâ'. Èsarè naraka Sa'ir, tadâ'. Èsarè naraka Wail, tadâ'. Fawailul lil, bhâreng. Fawailul lil alladzina hum an shalatihim sahun. Fawailun, naraka wail. Alladzina hum an sholatihim sahun. Sè bhâjângnga ènthèng. Can ghellâ' dhing ma' ta', makè la jâgâ ta' ghering-ghering mager. Sahun ènthèng, ènthèng ju'-toju' HP tok, ju'-toju' terros, ju'-toju' paghun, sè ju'-toju', sè wal-juwal, sè atanè, sè entar ka sabâ, sè namen bhâko. Larang modâ bhâkona. Tolat. Ya, dengan sampèyan mon soro ngèdingngaghi, soro bhâjâng ta' ngèdingngaghi, ghi napa ngghi? Tawas Allahu Akbar, mon è Mekkah, Bu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangkat kabbhi bersè. Abuya, abuya, can kaulâ. Ana ashtar 1 milyun, ko' mellè sajuta. Mafi, ba'at kita, ba'at kita. Ètotop kabbhi tokona, cret, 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 totop kabbhi tokona. Adzan, torot, adzan, totop kabbhi tokona. Laèn bi' ghâlis. Allahu Akbar, la ongghâ ka bhâjângan. Mellè Sarimi. Toron ta' toron? Toron ta' toron, Bu Camat? Mellè Sarimi, toron. Mellèya apa polè? Hah? Mellèya sabun, toron. Mellèya sampo. Mellèya odol. Toron ta' toron? Allah. Mon èkisèng mèkè Mekkah, mellè samilyar, mellè sabârâmpa, mellè sajuta, mellè berapa juta. Mafi, mafi. Buat kita, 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 ko' yokom, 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 ko' bintang negara yokom. Yokom, Bu, ta' berjemaah. Ya, ta' ollè toko sè mokka', ta' ollè yokom. Allah, ètotop, ghun totop, sè bâbâ, ghun totopin bi' rambing, dâ' rèng ngala'. Aduh, ollè roma arè jâgâ jâ. Arebbhâ. Aduh, ècompo' ghulâ, Bu, ècompo' ghulâ. Lè' èbâca lam yah talim bân arè ta' mandhi. Aduh, jhâ' lè' èbâca ta' mandhi, kodhung ta' èbâca polè ngara, jungsara'an ngara. Aduh, jhâ' rèng kalambhina kana' santrè, paghemmet è panobâr. Kalambhina santrè, èkèco' lè' bâdhi-budhi. Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mon è Mekkah, Bu, ghun ètopoèn selimot, la tadâ' ngala'. Ètabui rambing dâ' ngala'. Ghun ètotop toko cret dâ' tadâ' rèng, dina'aghi adâ' te' toghuy, dina'aghi jâ' dâ' rèng ngala'. Tadâ' orèng laèn bi' dinna', jhâ' ma'-semma', jhâ' aghâjâ', sandal bâdâ lowar lobâr. Jum'atan sandal ghântheng, polana ngèdhing khotbah makè Jum'at. Ittaqullah, ayyuhal mu'minun, patako' ka Allah, buwâng sè jhubâ', kala' sè bhâghus. Sandal dhibi' japèt di roman. Ang nemmo sandal rindi, pangala rindi. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Sapa'an? Bâdâ polè Jum'at nangès, imam khotbah, "Ittaqullah, haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Nangès bukan. Hu, hu, hu. Ana' mè' nangès sampèyan. Jhângghun sè khotbah padâ bimbin, jhângghun ghulâ sè èlang. Jhângghun sè akhotbah padâ bi' jhângghun embin ghulâ sè èlang. Enga' ka embin bânnè hoso'. Sè abhâjâng bânnè enga' padâ bi' jhângghun bân sè tètè'i. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Dhâddhi sè nangès bânnè kèng hoso'. Enga' ka jhângghun embin padâ bi' imam rowa. Jhângghun embin èlang, embin èlang jhângghun. Pas nangès hoso'. "Ittaqullah haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayyuhal mu'minun." Hu, hu, hu. Ma' nangès anapa? Jhângghun. Jhângghun sè khotbah padâ bi' jhângghun embi' ghulâ sè èlang. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. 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 Pon, èsarè naraka jahannam, èsarè naraka ladhâ, naraka saqar, èghâlui kabbhi naraka hawiyah, naraka hutamah, naraka sa'ir, èsarè tabbhi. Tadâ'. Mon andi' ana' rè bi' nyamaè sa'ir kana'. Ora è Qur'an pas nemmo sa'ir, nyamaè naraka. Oh, hawiyah iku wa. La ngala' Qur'an. Encan kala' è Qur'an ghântheng nyamaè ko, pas nyamaè hawiyah. Naraka hawiyah, naraka hutamah. Allah. Mènta barokah ka ma' kaè, ma' Kè Dahlan. Ma' kaè sèra kissa nyamana? Hah? Kè Maksud, Kè Mansur. Kè Masur. Maskur. Mènta dâ' Kè Maskur barokah. Mènta barokah nyama ghulâ rembiyâ'aghi luwang 20.000 ta' arapa. Sè dâ-modâ 20 kèna. Nèka ta' barokah. Mon 20.000 jiyâ sakonè' barokah. Mon 50.000 pendhânan. Allahumma shalli ala Muhammad. Tao dhâggi' rèya nyellem ka nyaya penjâ. Cora' bisa èjellingngaghi, cora' la ta' nyellem sakalè. Adhu, mon can sasalaman, tanang èlè'-palè'. Tinggi congo adâ' apan sakalè. Jhâ' karo orèng ghâlis, cerrèn blettheng, ro. Palèng dhâggi' lebbu camat. Jhâringan Bu Camat, sekko dhâ' kaberri'ân dhâ' ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shafaha aliman faka'annama shafahani." Pasèra-pasèra orèng acabis dâ' Rasulullah, acabis dâ' rèng alèm, asalaman ka rèng alèm, padâ asalaman sareng Rasulullah. Iyâ, kèng can samangkèn can ghulâ to'or ghi' bâri' pèn-lampèn. Osa lampènan, mon terro barokah. Jhâ' nya'-bânnya' lampènan, ra-mèra bârâ' du lambâr. 200. Aghâjâ', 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 aghâjâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Lè aghellâ' sampèyan lè ta' rowet, makè dâ' iyâ otang la blâkaran. Aè laèn sè èkodhâna jhâ' otang kabbhi rèya, rèya ro' lu'-bilu' kabbhi. Laèn sè èkodhân. Orèng mon ta' rajâ otang, Bu, ta' bilu', Bu, cengar. Tao, Bu, camat ro' jhâ' tadâ' otang ara, cengar coran. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Lanjut. Ongghuwân. Ta' polè mana? Sè abhâjâng asar sè ngatanya polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, Nabi Muhammad èpakon-makon mènta syafaat, ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman, acerrèng-acerrèng, ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim. Rahman, ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Neng è mahsyar arèna kompolan, panas bân kapelka'an, nyo'on èparèngè saènoman dhâri kollana ajunan. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman, ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Nyo'ona angghep ommat ajunan dhâri samangkèn sampè' parèksa'an. Nyo'on tettep è jhâlân ajunan sampè' totok akhèrra zaman. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Nyo'on syafaat dâ' ka ajunan, sarta ngènom kolla ajunan. Nyo'on asareng sareng ajunan, dâ' sowarghâ tempat kanè'matan. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Èsarè naraka Ladha, tadâ', naraka Saqar, naraka Hawiyah, naraka Hutamah, naraka Sa'ir, tadâ', kabbhi naraka Wail, tadâ'. Wailul, naraka Wail kennengnga orèng sè bhâng-nèmbhâng nipu. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Neng nèmbhâng bhâko nipu, nèmbhâng bherrâs nipu. Mon ngola' dina orèng èkala' bel-ambel, bâdâ tadâ'? Poster, poster bhâko, poster bhâko, pas kala' ghun sagellu'on, bâdâ tadâ'? Fawailul lil mutaffifin. Wailul lil mutaffifin. Allah. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Allah. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Allah. Liyaumin 'adzim. Allah. Wailul lil mutaffifin, celakalah bagi orang yang menimbang. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Mon nimbang ka rèng laèn, ngorangè bâdâ tadâ'. Nyettot tèmbhânganna korangè, sagondhâng, du gondhâng, bâdâ tadâ'. Saperghem nèmbhâng bherrâs, saperghem, du perghem, tello perghem, kalèyaghi sabulân, kalèyaghi samènggu, sataon, kalèyaghi saomor odi', bârâmpa sè dinona sè kèco'. Dâ' remma sè mabâliyâ ghu-lagghu è ajunanna Allah. Ghi berrâ' ta' berrâ'? Berrâ' ta' berrâ'? Èngghi. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Orèng ghellâ' mon anombhâng ka orèng ngorangè, aw wazanuhum yukhsirun, ala yadhunnu, otabâ mon abâ'na ngolak ka dinna orèng, dinna orèng kala èpabânnya', bâdâ tadâ'. Mon ajhuwâl, abâ'na mon ajhuwâl ka orèng èpasakonè', mon ngolak ka dinna orèng, dinna orèng èla-kala, bâdâ tadâ'. Bâdâ tadâ'. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Mereka tidak mengira bahwa mereka akan dibangkitkan besok di hari ba'ats, liyaumin adzim, nang padang mahsyar, pada hari Al-Qari'atu mal Qari'ah, wa ma, bareng tuh, dua, tiga. Al-Qari'atu mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farashil mabtsuts, wa takunul jibalu kal 'ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, fa huwa fi 'ishatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu, fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah. Al-Qari'ah, arè kèya. Mal Qari'ah, apa arè kiamat jiyâ? Wa ma adraka mal Qari'ah, tahukah engkau apakah hari kiamat itu? Yauma yakunun nasu kal farashil mabtsuts. Manusia sebagaikan anai-anai yang berterbangan padâ bi' ghepper. Ngabbher kabbhi. Ngabbher, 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 ngabbher. Jedor, langngè' nèka mu' cletto. Dor, dor, lap-kelap, cetar, cetar. Pas aèng tasè' ongghâ ka dârât, buas, suat. Jhâ' rèng tsunami tok, bân ta' kowat ghi' napa ngghi? Tsunami la matèna neng Aceh aèbuwân, atosan èbu. Ghi napa ngghi? Tsunami ghun aèng tok, ongghâ aèng tasè', ongghâ ka dârât. Nèka sè matè neng Aceh sabbhân ghi sebu' la atosan èbu. Samangkèn Lempur Lapindo ghun ngolbu' mangkèn nèka orèng la ngongsi pan-bârpan lobâr, ghi napa ngghi? Mangkana nèka maleddu' kabbhi. Ghunong leddu'. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Wa tadha'u kullu dzati hamlin hamlaha, wa taran nasa sukara, wa ma hum bisukara, walakinna adzaballahi syadid. Allah. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin, orèng sè nyosoèn mon kiamat, bâjina nyosoè ghâggâr, jedor, jedor, bâjina kalto'. Wa tadha'u kullu dzati hamlin hamlaha, orèng sè dhung-kandhung, ngabbher berka' buru, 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 bâjina kalto', bâjina kalowar ghâggâr, rembi' tè ghârsa. Nganto' bâji' alonca', alonca' ghâggâr tè temmo, bâji' ghâggâr tè temmo. Terros, wa tadha'u kullu dzati hamlin hamlaha, wa taran nasa sukara, orèng padâ bi' mabu'. Wa ma hum bisukara, bânnè kèng mabu' jiyâ. Walakinna adzaballahi syadid, tapè adzab Allah sangat pedih. Allah, maksud tanya apa kiamat? Amin. Dinah, Bu, sampèyan nyo'on lanjhâng omor, dhâjâ po kiamat, empon. Ruwet. Dinah pangghi, adâ' rèng adzan. Ghu'-agghu', mon la tadâ' rèng adzan, kiamat. Samangkèn rèng adzan ghi' possa'. Alhamdulillah. Ghi' tangè kiamat. Ca'na maloren. Ca'na maloren kiamat 2013. Oh, manossa bisa ghâbây nentowaghi. Nabi Muhammad ta' tao. Ghi napa ngghi? Massa'ah, kiamat la para'. Zaman Rasulullah la adhâbu, kiamat la para'. Samangkèn polè jhung para'an. Ta' endâ'-endâ' remma kiamat rè. Bânnya' rèng lakè' bâdâ tadâ'? Bânnya' rèng binè' bânnya' gigolo, bâdâ tadâ'? Tao gigolo? Sondel lakè', bhunten binè' la biyasa sondel lakè', ghi napa ngghi? Bânnya' orèng aca'-pacca'an, ro pasar, ca'-pacca', ca'-pacca'. Bâdâ orèng napa nyamana pokok, la tandhâ la possa' mangkèn. Kèng ghi' bi' Allah rèng adzan ghi' bânnya'. Alhamdulillah. Rèng abhâjâng ghi' bânnya', alhamdulillah. Anèka, Bu, al-ilmu hayatul qulub. Ilmu hayatul, anèka sè bisa maodi' panèka pangajiân, pangajiân rotin-rotin anèka, Bu, sè bisa ta' kiamat. Amin. Allahumma. Al-ilmu hayatul Islam. Al-ilmu hayatul Islam. Ilmu sè bisa maodi' dâ' Islam panèka ilmu nèka, Bu. Contona, pangajiân ghi' rammè, alhamdulillah. Molodhân ghi' rammè, alhamdulillah. Orèng adzan ghi' rammè, alhamdulillah. Rèng berjemaah ghi' possa', alhamdulillah. Nèka, Bu, al-ilmu hayatul Islam, sè maodi' aghâma Islam, madrasah-madrasah nèka, LPI Nurul Huda.